Karbi Riso Adorbar pen Karbi akhei chokam kachingthur aputhak kechengsi seminar kebi. Manja Chingri Club along Dance Karbi Anglong Dance Season 5 Mega Audition mesen pen kapeman. Diphu Lekhika Samaru asaihem along Dipali Amphi pen ketok kitap pakthom kangpu. Kardom, Karbi Prime Time along pen neli Sami Rani Timungpi, non arju-ik tha birta angton pen. Karbi Riso Adorbar pen Jangmi niphai 18 arni Diphu Karbi Riso Adorbar asaihem along kechengsi Karbi akhei chokam kachingthur aputhak kechengsi seminar padosi Karbi akhei along kosonsi tangka maha pangcho thekjima lahai aputhak kachingvai aklong paledam. Karbi Riso Adorbar ameiphu Biman Kro chipai hemphu pen kapedo kechengsi Karbi akhei chokam kachingthur aseminar mate mei along Karbi Adorbar ameiphu Mandar Sing Bey si seminar ingpuponlo. Arni kangthim kapado aseminar along Karbi akhei atum kachingthur katikuk atheke kaselet hamphang along kehingno aron kedo hor kirim ning kiding kave heihui pusi akrok kalam aputhak kethe kere bangphu bangphi mate research person atum ningjedam rinti. Songjapo Ajit Timung, Sing Timung, Sarbe, Hukur Sing Terang, KSA ameiphu Thangsing Timung lapen Bina Terangpi, Kungri Timungpi atum pensi Karbi akhei chokam kachingthur nangji aputhak ningjedamsi seminar alamthe ardi pidam. Ru Semson Sing Ingti Talent Hunt Society pen patirpi ponsi Jangmi niphai 18 arni Manja Chingri Club along Dance Karbi Anglong Dance Season 5 apharman mega audition mesen pen kapeman. Dance Karbi Anglong Dance Season 5 mega audition along Ru Semson Sing Ingti Talent Hunt Society ameiphu Rajiv Ingti, bidisar Katharson Ingti, kangkrung kangsaidun atum lapen penang an kachepatedun abangphu abangphi atum chetongdun. Mega audition chengche aphrang Ru Semson Sing Ingti aphan chikimo pensi audition pangchengpon. COVID-19 protocol aron ateng pensi labangso audition padopon. Penang an abangphu abangphi atum chepatedun pen senior bang 20 an ingvaiponlo lapen junior bang 10 an ingvaipon pen bangso audition mesen pen pachunpon. Langhin asor bus katovar abang Dimbeswar Goyari patumi menmen keso kacholonglok ajok Diphu Medical College and Hospital pen Dimapur an ponlo sitame se chelanglong pameme pen arong kachevoijui abirta pherangke Raju Kathar lapen Stephen Teron atum nonjong birta nangpale. Bus katovar abang Dimbeswar Goyari menmen keso kacholonglok ajok tongsekot pen se kelangji aphan Diphu Medical College and Hospital along se kelangji aphan ponlo. Bonta Diphu Medical College and Hospital along pondet aphi ta se kelang atum doctor, nurse lapen oxygen kavedet ajok tongsekot pen Dimapur along ponthu nanglo. Bonsitame Dimapur along kepon pen arong chevoijuilo. Diphu Medical College and Hospital along kepon ahut jongsi masapso bak se langlong asonte keso abang apran anke pajokdun longji apotlo. Arleng kesar amonit si keso pu asonte ison alam pusi bus katovar atum pen ningje. মেডিকেলত 2-3 ঘণ্টা ৰখাৰ পিছত কোনো সা সুবিধা নাপোৱাৰ কাৰণে এই ড্ৰাইভাৰবিলাকে নিজে ৰেফাৰ লৈ ডিমাপুৰ লৈ গৈছে। ডিমাপুৰত তেওঁৰ কিবা টেষ্ট টেষ্ট কৰোঁতে কৰোঁতে তেওঁৰ মৃত্যু ঘটে। এইটো কাৰণে আমি গৰিহণা দিছোঁ এই ডিফু মেডিকেলত এনেকুৱা যে পৰিস্থিতি হয় যদি, তেতিয়াহ'লে ডিফুত বহুত দুখজনক কথা হয়। আমি এই দুখীয়া ৰাইজবিলাক কেনেকুৱা বাচি থাকিব আৰু চিকিৎসাৰ কাৰণে আমি বহুত চিন্তিত হৈ থাকিব পৰা হ'ল যে কোনো আমি সহায় সুবিধা নাপায়। এইটোৱে আমাৰ গৰিহণা হৈছে, সেইটো আমি বিচাৰিছোঁ। এতিয়া আমি সকলোৱে আমি বাছৰ তৰফৰ পৰা লাংলিং যাই আছোঁ, তাতে ডেড বডিটো আমি ওচৰত জ্বলাই কিনি আই, তাৰপিছত আমি সিদ্ধান্ত ল'ম কি কৰিব লাগে। মানে নামটো আছিলে ভানু গয়েৰী আছিলে। যিয়ে নহওক, মানে আমি একেলগত বহুত আজি 30 বছৰৰ পৰা আমি একেলগত চলি থকা মানুহ হয়। কিন্তু আজি একেবাৰে বিনা মানে একদম মানে কিবাত মানে আজি ডক্টৰ অলপ খালি অলপ ভাল মতে চোৱা চিতা হ'লে তেওঁ মানুহজন আজি নুঢুকায় মানে। ডেকা ল'ৰা বুলি ক'ব পাৰে তেওঁক। বুঢ়া মানুহ হ'লে বেলেগ কথা আছিলে। হা? তেওঁ ডক্টৰ নাই, নাৰ্ছ নাই, আমি ইমানজন মানুহ গৈ আমি সেইখিনিত মানে কিবা কৰিলোঁ, নাই, কোনো গুৰুত্ব নাই। লাষ্টত আমি জবৰদস্তি মেডিকেলৰ পৰা ওলাই লৈ আহিলোঁ। অহাৰ পিছত আমি ডিমাপুৰ পहुঁচালোঁ, ডিমাপুৰত গৈ নাপালে, মানুহজন মানে দৰ্জাৰ মুখতে নাইকিয়া হৈ থাকিলে দুনীয়াৰ পৰা। এয়ে মানে মই কওঁ যে আজি আমাৰ ডিফু মেডিকেলখন ভাল হ'ব লাগে আৰু এনেকুৱা মেডিকেলৰ যিজন কৰ্মচাৰী যিকেইজন আছে তেওঁলোকৰ ওপৰত আমি একদম অশেষ মানে কিবা ল'ব লাগে। গুৰুত্ব দিব লাগে, তেওঁলোক শাস্তি দিব লাগে আৰু এনেকুৱা যেন ভুল জিন্দেগীত নকৰে সিহঁতে। প্ৰথমতে মেডিকেলত, ডিফু মেডিকেলত অলপ সুবিধাবাদী দিলেতো মানুহজন বাচি থাকিলে হয়, কিন্তু ইয়াত গুৰুত্ব নিদিয়াৰ কাৰণে আৰু কোনো সুবিধাবাদী নিদিয়াৰ কাৰণে আমি নিজে ৰেফাৰ লৈ পেলাই আকৌ ডিমাপুৰত ল'ব লগা হ'ল। তাত লৈ পাওঁতে মানে এডমিট কৰাৰ পাছত মানে অলপ ভাবিব পাৰে। আৰু হয়তো এনেকুৱা ব্যৱস্থা যদি কৰি নিদিয়ে, তে আমি নিজৰ দুখতে গাড়ীটো বন্ধ কৰিলে কোনোৱে মানে সেইটো প্ৰেছাৰ নাই, মানে নিজে নিজে ভিতৰতে ড্ৰাইভাৰ চালকসকলে মানে নিজৰ দুখিত মানে গাড়ীটো বন্ধ। Diphu rongsopi Valley View arong amekar mate inut nong kedo alametpi Dipali amphi pen ketok pak thom aketap kimi Jangmi niphai 18 arni Diphu Lekhika Samaru along ingpusi lo kelang aning kedok ahamphang aphan pajirpon. Karbi Anglong Diphu rongsopi Valley View arong amekar mate lametpi hirbangpi Dipali amphi pen ketok pak thom aketap alohi atum arideng pensi ingpupilo. Sangpi amphi pen ketok pak thom akimi aketap lake Hiljir Pangrum Athoi, Lamjir Athoi lapen Glossary of Article pu ipak areng kelok alam pen ketok aketap henlo. Lahei aketap angdi isi lametpo Pari Rongpi, Robin Goswami, Joysing Tokbi, Sabitri Gogoi, Assam University Diphu Campus athan bangphi chanu atum arideng pen ingpusi kitap aning kedok arat aphan panongponlo. Rina Te pen kachari lothoi kangpu along Dipali amphi pen kitap pak thom kapaklang thek aputhak alohi atum lametpi amphi aphan kurvangthu pajir. Kachiniji aphan chethanme laso kitap pak thom ta lametpi ahem asor Putur Setia pensi paklangpon. Nilip MAC constituency kaparlo Pangti Kro polling center angkang Porojan pen chenglok rong thom arong arat atum Kalyani mate Phonglangso aroi kekap kejoi keji aphan chek adelong kekim kerangji aphan Nilip BRCC chairman Vinson Ronghang pen kerap kapajirdun abirta pherangke Pitor Teron pen nonjong birta nangpale. Karbi Anglong atok ano pen anong kachethangklong alangroi Phonglangso mate Kalyani aroi ta iroilo. Kalyani aroi lake Nilip MAC constituency kaparlo Borpung Tarapung Anglong pensi nangkeli. Laso aroi pensi inglong ahavar arat atum penang an akerap longlo. Chek kaipho aphan kim rangpo, hanjang nempo kove lapen prekjam katiki ason inglong ahavar mate hem pen thoi Chokihola lapen Rongbonghat malom an nangchojordunsi methang ahem kecho ason heihui cheri-ilo. Kacheleng atovar mesen kavedet ajok chek pen phan selamsi gari motor ason inglong kedo arat atum pinchinglo. Pini Porojan Sarthe Ingti arong, Porojan Bidya Sing Rongpi arong lapen Longki Killing arong, Rongthong arat atum aphan kemesen kacheleng avarsai aphan Nilip BRCC chairman Vinson Ronghang pen chek kenam lapen sai keklem bang 100 ra bang 60 atum aphan chora nisan kecho aphan ta alangli ahin pensi kerap pajirponlo. Labangso adelong kekim kerang along rong asar atum Mondor Ingti, Lawrence Rongpi, Longki Killing lapen rat sai klembang Edwin Kro atum chetongdun. Nilip BRCC chairman Vinson Ronghang pen aphong aphong rat atum keduk kesung apor ahut kerap kepajirdun apot rong thom arat atum pen kachoro pajir. Non malomso apor aphan birta amu ingtonpon-ik sinang. Kona akulat si methang Karbi pindeng sumpot angton pin kelong-etpo. Nanglitum lapuson kematha kesung doma? Jongsi do pulote matha nangne. Nanglitum humri-iknon pindeng sumpot akulat along. Bangso akulat along nanglitum Karbi pindeng sumpot, pekok, pini, vampok, chepan, choihongthor, Karbi te-um, lekpaikom, jamborong, poho, Karbi purse, jamborongso, Karbi brochpin, Karbi bag lapen gamsa heihui sitame long-etpo. Lapen bangso akulat nanglitum arnivang le humri sita ingpu-ikji. Lasi prapjin pen humri-iknon pindeng sumpot akulat Diphu Lurulangso Daily Market opposite Rangsina Sarpo Auditorium Hall along. Lapen nanglitum ka-order-ji aphan la aber kipi a-number along humri-iknon. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Choro lo, pok chokor jinjin ta nang na. Ik arkoi, bong manai, vang serak tha ne pok chokor ong. Kopi pulo bong? Pi pulote? Ik arkoi ne pok chokor elo ti menmen, dovai nangnam bidam tha ne chechak un-elo. Ajo apor dolo ke bong. Pharmacy chingkir lapu bonang ke. Dam langlang lo he-i, kelong beng puji mene. Pok chokor dovai nangpidun tha. Ladak ketok 24 into 7 open pu. Zero anteng pulo man. Nanglitum ajat apor lapen ajat arni le vang sitame nelitum Alon Medical Store ke 24 into 7 ingpu ponlo. Lahenlo Alon Medical Store, kechengsi Karbi Anglong pen kangpucheng pharmacy. Labangso pharmacy lake 24 into 7 ingpu lapen ajat adovai le nangji sita ladak longpon ikji. Lapen kelongle adovai nangli order pitang lote prapjin pen longpon ikji. Lasi Diphu Medical College and Hospital opposite Alon Medical Store along nanglitum tame humri iknon. Ansose kachiniji aphan aber kipi a-number along humri ik tame. Dihin amo phit puthot birta along vangthulo. Karbi People's Hall Taralangso along pini anerlo porphai 12 apor malom Jangmi niphai 17 arni Sewali Ronghangpi asopo Augustine Phangcho pen Bapuram Terang aphan Karbok alam aputhak Bapuram Terang lapen akorte atum pen lamklar kachipi. Lamklar kachipi pon along Bapuram Terang lapen akorte anparta SGB Tonsing Ingti lapen rong asar Riso Rongphar atum chetongdun. Bapuram Terang pen kaningje pon ke labangso along leke nelipo along le lasi patta le do sita pi amatsi pithekthe lapen dak anumber sitame prekjam, alanglitum adak number ateng pen komatma kedo cheridamnon pusi ningje pon. Nelitum pa neli jongjong neli methang mata rong asar malo. Lapen pini ladak non neli longnai do neli sangho lapen pu rong asar do, Riso Rongphar. Lapen lapu nelitum media along ko SGB akhai Tonsing Ingti apa do. Lasi haladak abangke non alanglitum atum kipu alam abangke mane laso alongle abangke Bapuram Terang atum alongle kali. Nelitum si ahemphu lason mati. Lasi hala abangke ahok kali. Ahokpet abangke ahemphu binong neli no Bapuram Terang lo. Lake non pen chot kali nelitum neli phusar pen. Mane non anke neli phu, neli phu, neli po, neli anke non neli pen pen uve phli lo. Four generation, fourth father pen laso alongle abang nelitum. Lapen alangli dak ako kipu thu do, mane laso dak ke ingrampik, Manja pen Dillai dak ke ingrampik, lapen laso dak ke la non kedens kangthai chot pu la kali. Nelitum alongle ke non pen aphrang kangthai. Lapen haladak abangke nanglitum theklong non ta si pura alongle echet ta khali ave. Pura ekdom sigun arong kethe saidelo, 35 an years ke pen ta mature lo, rokbomlo. Chek ta ekdom abadang thepik, laso chek ke paper mill along atum jorbomlo, kedam ahut ta, kakhuli ahut ta. Non ke mill bon chek lo, chek ta pura do, alongle echet ta khali ave. Hidi ta sok ebom. Lapen neli methang si rong asar malo. Lasi kadokave don rap atum rong berong thang thakhi do laso alongle nelitum. Sitame ahok lo, kedamtang arni ahut nelitum ta longle alam, laso longle alam chechek damlo, laso abangke amuk, laso longle along mane patta do lapu le. Patta do pulo laso ahut abangke ahok nelitum rilo. Rilo, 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 Hewali aphan rilo, rilo, Hewali Ronghangpi malo pu rilo longle. Longle ma aphi an abang ako mundol atum nangpulo, oh, ladak office alongsi do, dak staff le ko, pu jalo he. Nanghai lo, aphi chingki noi chethan noi choi, pu jalo ma chingki si pachethan toilo, ama aphi abangke chingki chethan ta cheton tere tere ason. Mane itum alongle ason lo he. Ta labangke kali. Lasi nelitum rong rong keduk der arat saide. Nanglitum rilap tame, neli rong ana barim, neli tenu rong asar lo, ta patta idon ta ave. Lasi nelitum ke choklem apot do pu labang le. Chohang dunji ta bang sorkar atum authority nangpipi ta dengpar ko bolang. Patta ave. Lasi ladak nelitum alongle, non nelitum mane ahem chikim tanglo, nanglitum ahem mane ahem le nelitum lake, nelitum ahem lo pu ala kagos chot dong chokche mati. Nelitum alongle do, ahokpet nelitum ahem pu nelitum heno. Lasi ladak ako, ladak SGB atum aphan kipu do, je mo Hewali lake klanglo te laso alongle ako nelitum chevoi pu labangke ahok alam kali. Ahok nelitum SGB along dam. kedam ahut ke nelitum chingki alam abang lalo. Mo pine penap ta nelitum do pu mate chechak. Athe neli longlevek neli chechakche te. Halaso. Sitame laso longle abang ke lasonsi non ta nelitum ajat ta klemkle. Aga alanglitum ako ladak kipu do dak number 115 pu. Ahok pen non neli longle along ke 117 dak number. Alanglitum tumi social media along than ke 115 dak number pu. Neli gaonbura anta ako neli dung arai arong arat aphanta neli hakhi nangpi-un. Neli longle binong. Chotiki bomlo. Langhin MAC constituency keparlo Jaipong mate Silawar mate kilometer 2 an kahelo Silawar alangsun tourism asai kam pen kejui kelang adim selam asonte mesenji pusi ongdung arat atum pen kaningje abirta pherangke Rustom Tokbi pen birta nangpale. Jaipong mate Silawar ahavar along mesen alangsun do. Laso alangsun kelang me ning klovi anpin pusi kejui kelang dam atum pen pachini. Labangso alangsun Karbi Anglong angbong pen isi kelang menei alangsun lo pudet ta henone. Lasi laso alangsun along Karbi Anglong Autonomous Council pen kejui kelang adim paman asonte mesen amidu vangji. Non barla mate kaphang-ok apor ahut ongdung abangphu bangphi atum kejui kelang aphan kevang atum do. Lasi laso adim along Karbi Anglong Autonomous Council pen saideng pon asonte mesenji pusi rat atum pen ningje. Pini abirta abangke la-an si kangton iklo, dome thakme, kurvangthu.